Ɲiŋ mu kuntii baa le ti, meŋ mu annabiyomoolu la kuntigoo ti, fantomutalaa le fanaŋ mu, anduŋ kendoo le fanaŋ. A ko a ye jumaa le mu ite ti? A ko a ye nte le mu Annabilaahi Nuhu. Karoo naaniŋjaŋo, Naa Amina siiboota koteke. Harijewo be a la. A ye siiboo meŋ ke, kewo naata a kaŋ, a ko a ye Amina seewaa, Amina ye i ɲakaŋ. A ko i ye harijee meŋ taa teŋ, ɲiŋ harijee de, ɲiŋ mu annabiyomoo le ti, meŋ be buuɲaariŋ Ala maafaŋ. A ko a ye jumaa le mu ite ti? A ko a ye nte mu Idrisa le ti, alayhi salatu wassalam. Wo Annabilaahi Idris, Ala Taala ka a fo ate la kuwo to ko, wa rafa'nahu makanan aliyyan. Wo Annabilaahi Idrisa, a ye kiisa soto meŋ kaabakuyaata baake. Ala ko ŋa a kototandi ka taa santo. Lonnaalu jamaa kambenta, sanfata naaniŋ jamaa be jee. Deboo karoo luulunjaŋ, kewo naata a kaŋ koteke. A ko a ye seewaa, i ye ɲakali Amina, harijee meŋ be ite la teŋ, ɲiŋ nte moo kenseŋ ti de. Ɲiŋ ne mu hadamadiŋolu, daafeŋolu bee la kuntigoo ti. Sayyidul bashar, a ko a ye ɲiŋ mu daafeŋolu la kuntigoo ti. Naa Amina ko a ye ko jumaa mu ite ti? A ko a ye ko nte le mu Annabilaahi Hud. Harijee kono karoo wooronjaŋo, Naa Amina ye i laa aniŋ kiilaa deboo, sallallahu alayhi wa sallam. A siiboota kewo la meŋ naata a kaŋ siiboo kono. A ko a ye Amina seewaa, i ye kontaani, kana jaahali. A ko a ye harijee meŋ be ite la teŋ, ɲiŋ ne mu annabiyul Hasimi, sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye ɲiŋ mu annabiyomoo ti Hasiminka. Naa Amina ko a ye ko joŋ mu ite ti? A ko a ye ana Ibrahim Khalilullah, alayhi salatu wassalam. A ko a ye nte le mu Annabilaahi Ibrahim. Kisoo be a ma aniŋ neemoo. Kiilaa deboo karoo woorowulanjaŋo, Naa Amina siiboota. Wo siiboo kono kewo naata a kaŋ. A ko a ye Amina seewaa, i ye kontaani, i ye ɲakali. I ye harijee meŋ taa teŋ, daafeŋolu muumee bee Maarii, ɲiŋ ne mu a kanuntee ti. Habibu Rabbil Alamin. Ɲiŋ ne mu daafeŋolu bee Maarii kanuntewo ti. A ko a ye joŋ mu ite ti? A ko a ye nte le mu Ismail. Wo Ismail, kiilaa bota Ismaila kono. Wo le mu Annabilaahi Ibrahima dinkee baa ti. Kiilaa deboo karoo woorowulanjaŋo, jee le Kisirankoolu la mansa buluŋo, a farata, a katita. فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به الحواء وتلا ديوان كسرى ولولاه آية منك ما تضاءى البناء وعيون للفرس غارت فألقمنا لنيرانه بها إطفاء. Wo karoo woorowulanjaŋ kiilaa deboo be a naa la, sallallahu alayhi wa sallam. Kewo meŋ naata Naa Amina kaŋ siiboo kono, wo le mu Ismail. A ko a ye seewaa. Daafeŋolu bee Maarii kanuntewo, wo le deboo be i la. A ko a ye joŋ mu ite ti? A ko a ye nte le mu Ismail. Wo karoo le kono, barakoo bota jaraŋo to. Mansakee la mansakeeyaa tiɲaata. I barakoo bota, i ye i faŋ loo dulaa loŋ, i muruta kooma, mansoo mennu warata i bee dooyaata kiilaa la mugoo ye, sallallahu alayhi wa sallam. I la mansa buluŋ meŋ ŋa a loŋ ko bee be kaabariŋ a ma. Biriŋ kiilaa konoo futata kari woorowula, i la bulumbaa niŋ i la assemblée, a katita le, samasiŋ 14, wo le katita le i la assemblée la, aniŋ mansabuŋo la, mansabuŋ kaaraa bee boyita. Kiilaa deboo kari woorowula. Wo le ye a tinna kiilaa naata aniŋ fankesoo, ka kaafiriyaa buruka, ka kandoo naati, jaa bi dinil haqq. Ɲiŋ kamma, fo Ala Taala si bankoo taa ka a ke misilimoolu sawoo ti, ka a ke Ala Taala sawoo ti, subhanahu wa taala. Kiilaa deboo kari seeginjaŋo, Naa Amina be laariŋ. A siiboota. Ɲiŋ bee, m be a tariyaa ka tambindi kaŋ ne, ɲiŋ te a ɲaa ti. Biriŋ a siiboota doroŋ, kewo naata a kaŋ siiboo kono. A ko a ye ko, ya Amina, absir ya Amina. A ko a ye Amina, seewaa, i ye ɲakali. Faqad hamilti bi sayyidil mursalin. A ko a ye ko seewaa, i ye ɲakali. I ye dunoo taa kiilaa moolu ɲaatonkoo la, khatimil anbiya'i. Annabi moo timmandiriŋo, wo le harijee be i la, Amina. Walakin hadamadiŋo daa ɲanta mara la, daa ɲanta mara la. Naa Amina ye ɲiŋ kaabakuwo bee je, bari a be diriŋ a kaŋ foloo. A maŋ a faŋ waaɲaari. A maŋ kiilaa waaɲaari foloo. A be Kaaba koori jee kaŋ. Niŋ Amina ko a ye ko, joŋ mu ite keebaa ti? A ko a ye ko, ana Musa alayhi salatu wassalam. A ko a ye nte le mu Annabilaahi Musa. Harajee miŋ be i la teŋ deboo miŋ be Amina la, ɲiŋ ne mu annabiyomoolu la annabiyomoyaa be timma la ɲiŋ ne la. Wo le ye a ke niŋ doolu naata diina koteŋo ko annabiyomoyaa soto noo koteke. I ko waatoo te m bulu, i ye wo le fo. Kiilaa deboo karoo konontonjaŋo, meŋ ɲanta ke la jiidoo karoo ti. Kiilaa deboo karoo konontonjaŋo, kisa ye meŋ naati. Niŋ Amina ko, ŋa jeeroo ke siiboo kono m be laariŋ. Kewo naata n kaŋ, kewo ɲiŋ ko n ye ko seewaa Amina. Jusulaa ye kontaani. Amina seewaa, i jusulaa ye kontaani. Amina ko a ye ko muŋ kuu be keeriŋ? A ko a ye ko harajee miŋ be i la teŋ. Harajee miŋ be i la teŋ. I ye dunoo meŋ taa, Muhammadun bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. دع ما ادعته النصارى في نبيهم. دع ما ادعته النصارى في نبيهم. واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه الناطق بفم. Alamaa ye i sara. Ɲiŋ dinkiraa a kummaayaata baake. Kisa too lem. Anduŋ kisa le meŋ lonnaalu be laariŋ a la, a keta wo ɲaa le ma. Biriŋ Naa Amina, a ye jeeroo ke kiilaa deboo kari konontonjaŋo, kewo la, kewo ko a ye seewaa, i ye kontaani. I ye dunoo meŋ taa, wo le Muhammad ti sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ye keebaa, ite mu jumaa le ti? A ko a ye nte le mu Isa alayhi salatu wassalam. A ko a ye nte le mu Annabilaahi Isa ti. Kisoo bamaa niŋ neemoo. Kiilaa la nooroo, meŋ dafeeyaa dante, kitaabu tiyolu ko, فما زال نور محمد. Kawala, puru moo bee wuli ka haadiyoo dii kiilaa kamma, sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad la fisiriyaa daafeŋo bee ti, wootoo be fo kaŋ, moo bee be siiriŋ, be tenkundiŋ. Kiliŋ maŋ soola ka kiilaa jansa, a keta kawakuwo ti. Allahu akbar. Haadiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ali haadiyoo dii kiilaa la. Wo le kamma. Ali haadiyoo dii kiilaa la. Kitaabu tiyolu ko, فما زال نور محمد ينقل من صلب طاهر إلى صلب طاهر، ومن بطن طاهر إلى بطن طاهر، حتى استقر نور محمد صلى الله عليه وسلم من صلب آدم إلى صلب إبراهيم، ومن إبراهيم إلى عبد المطلب، ومن عبد المطلب إلى عبد الله، فولد محمد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة صلى الله عليه وسلم. Kiilaa la nooroo, a maŋ fata muumee. Kiilaa nooroo ka bo jaatoo meŋ bala, faa meŋ bala ka taa faa doo bala, a ka ke faa senuŋo le ti. Kiilaa nooroo nene maŋ duŋ faa kuruŋ bala. Kiilaa nooroo maŋ duŋ faa bala meŋ mu jeenilaa ti. Kiilaa nooroo wulita, a nene maŋ duŋ naa bala meŋ mu jeenilaa ti. Kiilaa nooroo ka bo koo senuŋ ka taa koo senuŋ, kono senuŋ ka taa kono senuŋ. Adama niŋ kiilaa nooroo jiita bankoo kaŋ, Arafa konkoo kaŋ, kiilaa nooroo bota Adama bala, ka taa naa Hawa bala, wo nooroo be yelemaŋ yelemaŋ na, fo ka naa Annabilaahi Ibrahim, ka bo Ibrahim, ka naa Ismail, ka bo Ismail, a ye jamaa le saŋ, fo ka naa loo Abdul Mutalib la. Ka bo Abdul Mutalib, ka taa dinkee kaŋ Abdallah. Luŋo meŋ futuwo silita Abdallahi niŋ naa Amina teema, Arajaboo kono, wo keta juma suutoo le ti, alifaalu fele araabu si maaɲoo taa, ka a bindi a kee kaŋ juma luŋ. A keta Arajaboo le kono, wo juma suutoo. Nooroo bota Abdallahi jaatoo bala, ka taa naa Amina bala, kiilaa nooroo sabatita naa Amina kono. Wo luŋo le, Ibuliisa wuurita a niŋ boroo ka taa loo Abii Kubaysi konkoo kaŋ. Ibliisa wuruta, jinnoolu ye a waliŋ. Jinnoolu bota fannaa bee la ka Ibliisa waliŋ. I ko a ye, Ibliisa, muŋ ne ye i soto i be kumboo la? Ite mu ntelu la alifaa ti, n be jikiriŋ i la, n be laariŋ i la, ite Ibliisa, n jikoo muyita, i ka muŋ ne kumboo? فقال إبليس: قد استقر نور محمد في بطن أمه، جاء نذيرا وبشيرا وبسيف قاطع يكسر الأوثان ويغير الأديان، صلى الله عليه وسلم. Ibliisa ko, kiilaa naata, i ye kiilaa meŋ kii naŋ, aniŋ fankesoo, aniŋ kandoo, aniŋ kawandoo, aniŋ Alkuraanoo, a la faŋo be naa la ka kaafiroolu kuntu, ka jalaŋolu kati, ka diinoolu yelemandi, ka misilimeyaa tu. هو الذي أرسل رسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. Ala Taala le ye a kii kandoo ti, aniŋ diinoo ti, ɲiŋ kamma, fo misilimeyaa si gaɲee diinoolu bee kaŋ, hani a kuyaata kaafiroolu ye.